Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witamy. Dzisiaj poznańska poetka Mirosława Prywer. Wiersze pochodzą z książki poetyckiej, która ukazała się w Poznaniu w 2011 roku, a jej tytuł to Światło pamięci. Pierścień. Zima za progiem, szron ozdobił włosy. Serce pamięta tamten czas, kiedy trawy kołysały dzwonki na parstnicy. Rozjaśnione oczy uczyły się twojej twarzy, a drobna dłoń, niczym perła w muszli, czekała na spełnienie. Jak przekroczyć ocean czasu oddzielający kontynent nadziei? Może przelotny ptak odnajdzie pierścień skradziony bogini miłości? Topole nad Wartą srebrnym puchem otulają ścieżki. W lipcowym skwarze cieniem chronią popękaną ziemię. W listopadowe wieczory otwierają bezlistne kryjówki utrudzonym ptakom, żeby w pielgrzymich lotach wyciszyły skrzydła. Topole smukłe od was czerpie siły, napełniona spokojem odpycham zły los. Oczom smutnego człowieka dodaje radości. W przeguby dłoni przenoszę moc. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.